A si. Cun mizan kei khai a lehlam Dallas ah training ka va pe, zinglam nai 10 zalam 5 le khuai tiang, zan nai 12 ah ka ra thleng sal i. Pathian lam hruai zet kan Laimi pawl tui ramdang a thlengmi lakah, kan zaten hitawk kan ra thlennak cu ei in ṭha, lo ṭha, motor ṭha, hnaṭuan ṭha, voksa arsa um ruang kan rami si ko. Zep thu lo ten ti. Kan ti ṭho vekin, Indianapolis ce kan vek fang sisela, Congṭhe vek fang, Dumang vek zong, Zawlte vek si zong nan ra lo ding. Asinain Pathian in voksa ei ding ah hitawk in kuatmi si lo. Motor ṭha hrangah si lo i, a ram karhzainak hrangah si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cun tu sinah Sa Hun Heng Kawlram sungah khatlukin rawngbawlnak seh, cun Sa Bawi Ling rawngbawlnak tla tawn in kan hmuhsuak tikah lungawinak ngaingai si. Cui tlunah kan i khat thla kan cam rero mi hi tui Morocco ram hi adopted nation kan ti, kanmah kohhran in Laimi, Christian kan can hlanah Pathian thei lo i rirai bia khuasia kan rak biak vekin Pathian Jesuh min thei lo tu minung miphun in an um lai kan ti. Cumi hrang kha kan kohhran sung rori khitawk ram feh suak thei ding khal hi tui thla kan cam ro lai mi si. Cun ahcun kohhran u, zumtu unau pawl kha hitawk ah Pathian kan biak tlang hi kanmai duhnak hrangah Pathian kan bia nawn lo i, amai duhmi tuah ding sawn Pathian kan bia sawn mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tulai kha, Sermon on the Mount tlangpar i sermon nak kha pehzom i kan simmi si. Tuisun kha Matthai bung 6nak kan zoh ding i, tikcu duhthusam vekin, kan neih thei lo ruangah, tikcu crusade camping vek sisela a zawnzawn i sermon tampi sermon ding si nain, Jesuh Khrih in tlangpar i leitlunah sermon hmaisabik a simi kha Matthai bung 5, bung 7nak kan hmu i, bung 5nak kan ṭheh zo ti cun a bung 6nak kha, sermon dangdang ah ṭhen loin pakhat te ah kan sim ding i, bung 6nak hmuahhmuah kha a zaten huap in kan sim ding. Hitawk ah bung 6nak a simi hi, leitlun sakhuami pawl i cangvai dan le minung phun hnih hitawk ah a simi. Phunkhat pawl cu sakhuami zet pawl an si. Phunkhat cu, anmai tisa duhnak i materialism kan ti ding. Sakhua Pathian an biak tikah anmai duhmi ṭulnak i a ukmi pawl an si. Cumi lakah khan Jesuh i simmi cu, ziang a ti ti le hinah, Nannih thla nan cam tikah, a ti. Hinah hmaisabik ah tuisun khalah kan siar zo i, a hmaisabik ah bung 1nak cun cang 1nak in an ti le, biaknak lam i thil ṭha nan tuahmi hi mi in in hmu hai seh tiin mipi, mizapi hmai i tuah lo dingin ralring uh. Cutin mipi hmai i nan tuah cun vancung i a ummi nan Pa hnen ihsin ṭhatman zianghman nan ngah lo ding a ti. Cunah religious people kan ding, sakhua biaknak, sakhuami zet pawl thu a simi. Cumi pawl cun leitlun i biaknak an tuahmi hmuahhmuah milai i hmuh i ṭha tinak ding kha an tumtahmi si. Anmah lam minung i diremnak kha an tumtahmi si. A pahnihnak i miphun pawl a simmi cu ziang pawl si ti le cu, cang 24nak kan sim thei, kan siarmi cu, zokhal in bawi pahnih a rian thei lo ding a ti. Pakhat a duh ding i pakhat a hua ding. Pakhat hnenah rintlak zetin a um ding i pakhat cu a hmuhsuam ding. Pathian le tangka nan rian tlang thei lo ti. Leitlun in kan ṭulmi sum le pai material, American dream an timi, cumi a bia rian nan rian tlang thei lo. Pathian maw American dream hman nan rian ding. Cumi pawl kha a sim. Cun a netabik ah khaikhawmtu a simmi cu, cu hmuahhmuah a sim hnuah khan, cu hnakin a ti. Curuangah cu hmuahhmuah tlunah Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa uhla, thil dang hmuahhmuah cu lo pek ben ding si, tiah bung 6nak kha a tawpnak a tuahmi si. Pathian ah thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, tuisun ah nangin hitawk in hruai khawm vekin Thlarau Thianghlim kan hnen na um ti kan theih lungawt kan simin ka lo thangṭhat. Kan hnen ah zalen zetin nangin in pawlkom in, na hnenah sunlawinak kan lo hlanmi hlan seh, thun seh, peknak seh, kan ruang pumpi khal hi nangmah Thlarau Thianghlim nangmah umnak innpi si. Kan nunnak, kan cahnak, kan ruahnak zaten kan Pathian a si tiah na hnen kan lo sunlawinak hla in cohlan ti kan theih lungawt kan simin ka lo thangṭhat. Kan nunnak in sim sal awla, leitlun sakhuami pawl le leitlun mi pawl in na hnenah an hawl ṭheumi hi leitlun rei lo te hrangah nungtu si loin, na ukmi le nangmah dingfelnak hrangah a nungtu leitlun ah na uknak karhzai tertu kan sinak ding sawn ah Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw, Jesuh Khrih min bawmnak ding thla kan cam Pathian. Amen. Tahthimnak dingah tuisun ah himi hi ka rak keng i, minung phun hnih leitlun ah kan um i, phun hnih hitawk ah Bawi Jesuh ih simmi cu, phun khat cu an nunnak ah a khatmi cu sakhuanak lawnglawng in a khat. An ruahnak sungah ziang thu hman hi bet theih a si nawn lo. Anmah ruahnak in a khat thluh i, an sakhua an biaknak hlir ih ruahnak khat thluh in si. An sungmuril ah an ruahnak zianghman ruahnak phun theih, thun theih a si nawn lo. A khat thluh zo an thluak sungah. Cun ah Laitlang ah kan rak sim cio cu half crack 99 hrawng a si ti vek nan thei cio ding ti, za kim lo ti vek khi. A ngai cu Bawi Jesuh ih sim dan vek cu za kim lo si lo, za kimtu pawl hi mi aa an si ti. An ruahnak ah, an thluak sungah ruahnak khat thluh i ruahnak thar zianghman pek thei an si nawn lo. Ziang thu rel kha ruah ding an nei thluh. Kha pawl kha an si. Biaknak sakhuanak pawl cu an ruahnak sungah ziang khat ti le an thlacamnak kha lang. Thla an cam tikah mi lakah thangzet thlacam an duh i, thla ka cam tam, wow, rawl ka ul. Rawl an ul khalen bai ti ṭiam ṭiam an sam vek khi thur biam biam an ret i, khualan va le ril rawng zet vek cule mi hmuahhmuah in, rawl a ul si ti an theih tikah khan, wow, sakhuami zet si ti an theih. An duh. Thil ṭha an tuahmi mi hnen thil an pek le, mi ka bawm, cumi ka bawm, cu hrang thil ka ṭha ti kha an rel ringring tikah, anmah ih thil ṭha tuahnak, an rawl ulhnak, an thlacamnak, anmah ih dingnak, felnak kha, an doctrine ṭha, an biakinn ṭha, an program ṭha, kha pawl kha an nunnak ah cucu an biakmi Pathian ah a cang. Curuangah nannih pawl mi hnenah thil ṭha nan tuahmi kha nan vorhlam thil ṭha nan ding kehlam thei hlah hai seh. Khatlam zawng simi cu, Bawi Jesuh simi cu, thil ṭha nan tuahmi mi an lo hmuh tikah nan Pa Pathian an thangṭhat ding a si. Okay. Asal thil ṭha kan tuahmi maw, kan thup thluh ding maw? Asilole thla kan cam tikah inn ah tlung uhla nan puan, nan ti, nan thilret, thuamhnaw retnak sung ih khan a kawm tiah zohman hmu lo in thla va cam uh ti. Asile kan khawm awk sungah hla kan sak ke, cule zapi thlacam cule inn ah kan va tlung thluh ke, thla kan va cam ding tinak a si. Si lo. Corporate thlacam an ti, mass prayer, mibupi thlacamnak kha Jesuh in thlacam hlah uh tinak si lo. Nan thlacamnak kha nan religious, nan biaknak a cang thei. Nan thlacamnak, nanmah ih felnak nan rinsan ih, nan thlacamnak ruangah a si lo. Thlacam cu Pathian a ṭul tengteng a ti. Thil ṭha tuah cu ṭul tengteng, mi hnenah pek a ṭul tengteng. Culai fa khualang lai hi pawl in biaknak thil ṭha tuah hi an ur zet. Mi Kawl pawl tla khin an Buddhism pawl khin kawng hmuh kuh tu an ti, lamzin par khal an tuahmi khi a ti. Nanmah ih thlacamnak thil ṭha nan tuahnak ruangah zohman vancung ah kai thei nan um lo, tiah a simmi si. Cun a hmaisa Matthai bung 5 sungah a simmi cu Beatitude an ti. It's not what you do. Nanmah ih ziang nan tuah si lo, zo nan si timi sawn kha hmaisa a si. Nan lungput sawn si a thupi, a hrampi, a ruh rangrawt sawn kha a si. Nan dinhmun sawn kha thupi mi si. Khuiah ziang nan tuah timi hnak in. Milai phun hi kan hmuh theimi cu, Pharisee style pawl cun biaknak thla cam ih, "Oh, Pathian, kei cu ka ṭha si, ka fel a si, rai ka thawi, Sabbath ni tinten zianghman ka tuah lo ih, nangmah ka lo bia ih, thawhlawm ka pe ringring ih, thilsual ka tuah lo ih, ruk ka ru lo, fir ka fir lo ih, ka ṭha tuk a si," ti biaknak amah ih thil ṭha tuahmi kha a au ciamco. Cutikah amah vek ih thil ṭha tuah thei lotu pawl kha meh tawk a khih ringring, a namthla ringring ding. That's Pharisees' religious attitude. Sakhua mi ṭha pawl lang ṭhatnak an si. Peknak tuahnak ah thla cam tikah, rawl ulh tikah, a sakhuanak hmuahhmuah kha uar ding. Tulai cun nan thei ding. Kan doctrine a ṭha tuk, kan kohhran hmin a ṭha tuk, kan biakinn a ṭha tuk. Wow, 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 thil ṭha kan tuah tinak phorhawknak ah. A pahnihnak pawl cu ziang an cang ti le cu, a pahnihnak group cu anmah ih duhmi in a uk. Kan luthlung ihsin kan taksa damnak, kan thinlung taksa thlarau damnak, rawl ka ei ding, kan motor hrang, kan inn hrang, kan hnaṭuan hrang, kan fate hrang, kan nupi hrang, kan pasal hrang, kan miphun, kan kohhran hrang, kanmah hrangah a nungtu pawl an si. Ei le in taksa hrangah a nung pawl. Cunak cun an Pathian cu an pumpi a si ti. Bawipa nih nan rian kop thei lo. Pathian duhnak nan rian ding maw? nanmai duhnak rian nan nung ding. Kawhhran Khrihfa pawl hnenah simmi si. Khrihfa ka ti si, Pathian Jesuh Khrih a dungthluntu pawl hnenah thu simmi si. Tlangpar a kai thu simmi si. Cun ah cun tulai voi tampi nan thei ṭheu i sakhuami pawl, do's and don'ts. A rek ah cun mai tuahmi si lo, mi tuahmi an buai ding. Mi cumi khan mi an tuah i a ṭha lo, ṭha lo tina an buai ding i an ruahnak sungah mi thuhla an khat ṭheu ding. An thuhla an thinlung khat ve an kaan a suak ringring kha pawl kha. That's false religion si. Philippian bung 3 cang 19nak ah ziang ti le, hi pawl cu hell ah an thleng ding. Ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng hi a si. An thil tuahmi zahpi tlak a si nain an hmaingalnak ah a cang riangri hi khawvel thil pawl lawnglawng an ruat a ti. An ruahnak sungah an khawvel thil lawnglawng kha an ruat a ti. Biaknak, biakinn thu, kawhhran thu, program pawl thu lawng kha an ruahmi si. Pathian i tumtah le duhnak le ram uknak hram kha an ruahmi si lo. Tuisun ah nan ngai duh lo zet mawl thu si men thei. Ka thei ko. Kei tla ka duh zawng si lo. Ka taksa in ka duh lo mi thu ka siar tikah. Harsatnak ei, harsatnak sumpai, harsatnak dinhmun ah tampi ka rak ding ve. Tuizarh thai, hmaizarh ah bill kan neih lo ding, bill pek ding kan kut sungah zianghman um lo caan a um ve. Taksa natnak ah harsatnak ka ṭul i, damnak ka ṭul i, ka taksa i cau hnephnep i, mithi ding rori ka ruak caan tampi rak um ve. Zohman bawmtu nei lo i, zan ah, zan dai nai 2 3 tla ka tho i, zohman theih lo tein Pathian tho kan biak caan tampi. Harsatnak ziang tampi ṭulmi nan nei ti ka thei ko. Nan dinhmun ah voi tampi ka ding ve zo. Asinain kan duhmi hrangah Pathian kan bia thei lo. Miphun khat cu biaknak sakhua ah an thinlung khat i Bawi Jesuh simmi ah, mi hrekkhat cu ziangah an buai? An thinlung ah a khatmi cu anmai duhnak lawnglawng khat. An ei ding an buai, an in ding an buai, an mawṭaw thu an buai, an hnaṭuannak an buai, an tlawngkainak cazirnak an buai. Minung phun hnih thu kha Matthai bung 6 sungah sim si. Nang teh khuimi ah na tel? Sakhuanak na buai maw, leitlun thilri material na buai maw? Curuangah cun ziang cang, sakhuanak buai pawl cu Jesuh thattu an cang. An kawhhran sungah biakinn ṭha ṭha an neih khale Jesuh thlarau, Jesuh thattu an cang. Jerusalem temple tumpi um biaknak hmuahhmuah Old Testament i Bible sung simmi hmuah an tuah thluh. Cun Bible ziang the letter kills a ti. A ca sung cu a that i thlarau lo nunnak pek si. Jesuh tel loin Jerusalem temple tumpi an sak i, cutikah cun temple sungah Jesuh tel loin Jesuh hmun a nei lo. Temple sung i thuneihnak sang bik pawl kha Jesuh thattu an si. Rel world religion, leitlun sakhuanak um pawl cun Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kha an dodal ding i, biakinn ṭha nen i, doctrine ṭha nen i, program ṭha nen i, Bible an thei ding, scholar tla an si thei, Bible lettu tla an si thei, Bible ngantu tla an si thei, a phunphun thiamnak nei ding nain an lakah Thlarau Thianghlim hmun a nei nawn lo. That's a dead religion. Cuvek ruangah cang tiah America ram ah tampi ziang an cang. Kawhhran kum khat ah biakinn 7000 an khar a si. Hrekkhat cu an thinlung sungah an nunnak ah khattu cu ziang si? An thinlung sungah khatmi cu leitlun sumsaw thu a si. Sum le pai, ei le in, sumpai thu lawnglawng si. Sumpai thu an duh, damnak an duh, taksa nomnak an duh, cathiam an duh, sungkhat ṭha an duh, kawhhran pawlkom awknak an duh. Cutikah ziang cu pawl an ngah ve tein Pathian kha an ṭul nawn lo. Malaysia thlacam taima zet pawl tla America an thlen tikah inn ṭha lo ṭha an neih cun inn sungah TV zoh nuam tuk i khawm awknak TV zoh an duh sawn. An Pathian kha an ngah zo si lo maw? An vanram an thlen zo ruangah a si. Tuihsun ah a ṭihnung bik cu zumtu nau pawl. Satan in in thlem kan ti, Satan kha tum biam, thim biam biam a ra dah lo ding. Na duhmi in voi tampi lo ding. A lo thlem ding. Khalam tampi cu Laimi religious, sakhuami kan si ah, religious biaknak in thangah voi tampi lo awng. Laimi pawl Muslim nan lut ruangah Laimi hell lam tla hnakin Khrihfa, kawhhran upa, nubu, thlacam taima sinah hell lam thleng ding tampi. An duhmi cu leitlun sakhua biaknak men si. Biaknak sal ah a tangtu Farasi pawl kha biaknak cu mi thah an ngam, Paul tla kha mi that aw. Mi thahnak ding ca keng in Damascus lamzin ah a fehmi si. Biaknak ṭan tuk, zu in lo, kuak fawp lo, mi thil ṭha lo hmuahhmuah tuah lo, thil ṭha hmuahhmuah tuah thluh i a nunnak kha cun ka pemi si. Biaknak sal ah na tang aw ti si. Wow, cu Farasi pawl hnenah seven wow timi khi Matthai bung 23 nan siar si le, nannih Farasi pawl, rul cithlah pawl ti Jesuh Khrih in a sim. Nanmah cun daan hmuahhmuah nan zirh nain nan sungmur lah daan a um nawn lo. Farah zungzal hremtu nan si, an thil ṭha nan laksak a ti. Hei Farasi pawl, nannih cu biakinn ah Pathian nan bia nain scholar nan si, nan title cu doctor tla, PhD, au, maktara si nain mi hmuahhmuah salam pek nan duh i, asinain nan sungmur ahcun Pathian i daan sete hmanh a um lo. Huat awknak, thleidan awknak, hrem awknak, sinak, popularity, mi lakah lalnak, thuneihnak lawng nan duh i, mipi, minung kha nan lamṭang, nan tuah, nan lamṭang nan tuah ve tein hell ah nan kuat thleh ti. Wow, cu Farasi. Politician pawl lakah tikcu rampi ka rak um tikah minung a bur khawm um hi ziang han duh bik ti, Pathian man rian, anmah popularity, anmah religion han biak ti fiang tein ka hmuh theinak Pathian in pek. Minung a bur khawm te an um khawm tikah ziang han duh? Thlarau Thianghlim in a hruai maw? Minung religious spirit a hruai men an si. Curuangah Jesuh Khrih in Pathian pahnih nan bia thei lo. Nan duhmi hril uh, a ti. Hai, leitlun i sum le pai a duhtu pawl cun, sum le pai, motor ṭha, inn ṭha, lo ṭha duhtu pawl cun, fala tlangval pawl tla khawm ṭheu pawl hi felnak fangfang an duhmi si, nupi ṭha, fala ṭha hrekkhat cun duhmi maw? Khrih thlarau nei loin tlan thiam le nupi pasal ṭha nei le cumi an duh tawk fang, Khrih hrangah thihnak nunnak pumpe ngaingai an si lem lo. Cumi pawl kha zo vek an si ti le cu, Jesuh Khrih hnenah minung 5000 an ra, 5000 an ra i, wow, Jesuh in thil mak a tuah, a mak tuk aw ti ra zo. Wow, thil mak, zo ha dam lala ding, zo ha kaihthawh ding, ziang a phang na nam kem, khuasia dawi suak kem aw ti thil mak tuah duh an ra zo. Cule khan sang a pek i, minung 5000 pawl sang a pek i, a lo kan puar i, wow, a mak tuk aw ti. Ni thum ni li a rei tikah kha lungto ding thattu pawl kha an man si. Sang lawng kha an duhmi si, Jesuh an duhmi si lo. Zumtu unau pawl. Cun Jesuh in, "Hei unau pawl, leitlun hi a tawpnak cu thihnak men a si. Khai leitlun biaknak thang sungah tang lo. Rundamnak um lo, Baptist ah rundamnak lo, Presbyterian ah rundamnak lo, doctrine ah rundamnak lo, program ah rundamnak lo, building ṭha rundamnak um lo i, hi hmuahhmuah cu hmanrua men a si. Baptist ṭha maw ṭha, Presbyterian ṭha maw ṭha, pawlkom hmuahhmuah Khrih ah a nungtu kawhhran hmuahhmuah kha Pathian hmanmi an si maw? Cun ah pawlkom ka soiselmi si lo. Jesuh Khrih ah unau kan si kan zaten Khrih kan rianmi pakhat lawng si. Hi biakinn ṭha cu hmanrua men, drum pawl kan tum le tum lo buai ding um lo. A hlabu te maw tu mah buai ding um lo. A dungah ka to, hmai a to, buai kan color, kan tokham color buai ding ziang maw lo. Cu pawl kha cu hmanrua men an si. Amah Jesuh Khrih nan hawl dingmi cu nan nunnak, nan taksa pumpi keimah lo tuahmi a si. Nan nunnak keimah lo pekmi a si. Na ei ding, na sin, na fen ah buai hlah aw. Khui ah ka khawm, ziang ka tuah ti buai hlah aw. You got to do two things. Thil pahnih te lawng tuah ding nan nei. Kha hmuahhmuah kha leitlun milem bia pawl, sakhua biaknak lem pawl an tuahmi a si. Nannih cu keimah lo hrilmi, keimah lo tlenmi nan si. Nan tuah ding thil pahnih te lawng ka lo sim ding ti Matthai bung 6, 23nak. Ziang pawl si thil ah tuah ding a ti kha. Kan siar hnik ve, kan zaten hmailam pawl nan siar thei. Cu hnakin timi cu, kula mi thawn nan ton, nan rualpi thawn nan ton awk te hmai sin na biak tiah, cu hnakin ti na bia dah. Nan rualpi nan hmuh ma cu hnakin, cu la phone lo call tikah ti, phone tlun ling zung te, cu hnakin rak ti ala. Cu la kholak nan mu le, nan mu ve ten na ṭuan na, thasun na nan ṭuan le maw, nan mu ve, hei, ka rual cu hnakin ti lo. A umzia cu hnakin an tinak cu, therefore, cu ruangah, cu sisi ruangah a timi kha, nan thlacamnak, biaknak ah buai hlah. Nan program nan einak buai hlah uh. Nan ni le fua nan taksa damnak buai hlah uh. Mi in ziang an tuah tiah buai hlah uh. Nannih felnak theihnak buai hlah uh. Nangmah dingfelnak tla na sual le sual lo buai hlah uh. Na thuanthu ah buai hlah. Na pu le pa ih thuanthu ah buai. Nangmah thuanthu ah buai hlah. Na tuah ding cu thil pahnih te lawng. Nangmah ih ṭuanvo thil pahnih te lawng, a ti. A uknak hawl hmaisa lo. Seek ye first the kingdom. First a hmaisa bik ah zing na thawh ve tein na ruah hmaisa bik na ṭawngkainak, na homework si lo. Na thawh ve tein na ṭuannak, na mawṭaw thu si lo. Na ṭuannak, na tangka, na ei, na in ding si lo. A hmaisa bik ah first thing first nitin te na nunnak ah thupi bik ih na ret dingmi thil dang hmuahhmuah secondary si. Na ṭuannak, nupi pasal, na inn pawl secondary, thil dang cu a nep tuk aw. Cu pawl hawl tlak si lo. A ukmi si hmaisa uh. Let me reign in you. Nan nunnak keimah lalnak in pe uh. Keimah in ka lo uk ding, ka lo hruai ding, ka lo kilveng, ka lo cawm ding, tawan ka lo lak ding a ti. Milai nan nunnak Jesuh tel lo cun keimah ih tawan ka lo lak lo si le. Nangmah te ei in na hawl, nangmah te fel na tum na fel thei lo. Nangmah te thleng awk na tum na fel thei lo. Nangmah te thil ṭha tuah na tum na tuah thei lo. Nangmah te mi lungawiter na lungawiter thei lo. A tawpnak ah na rethei tuk. Curuangah keimah ṭuanvo pek aw. I'm going to take care of you. Tawan ka lo lak ding a tinak si. Kan ram ah Khrihfa pawl kan bang tuk ṭheu. Pastor tla maw an bang tuk ka zoh tikah ti. Wow, Jesuh Khrih ah colh hadamnak kan nei lo. Kohhran upa tla, biaknak thu ah kan buai, khat le khat kan kawk aw ṭheu, kan to aw ṭheu. Wow, ziang si kan hawl? Amah a ukmi kan hnenah Jesuh Thlarau Thiang a lal lo ruangah a si. Tuihsun ah thinbang zet tla na um men thei. Na thin a bang zet si len, unau, na dinhmun a siat tuk ruangah a si lo. Jesuh Khrih kha lalnak na pek lo ruangah a si. Nangmah ih neihmi pa sumpai parah na hngatawi. Na ei in sumpai thu na buai si len, na farah tuk ruangah a si lo. Nangmah ih neihmi tangka na hngat awk ruangah a si. Curuangah cu ziangtin nan neihmi tangka hngat aw hlah uh. In biak tikah tangka duh ah ra hlah uh. Keimah kha in lalnak in pe awla tangka thu ṭuanvo ka lo lak ding a ti. Curuangah cun nan neihmi hmuahhmuah kha leitlun ah a rawk theimi ah khawl hlah uh, van ah khawl uh, cutikah nan thinlung kha nan sumsaw retnak a um ding a si a ti. Zumtu unau, America fale pawl, American dream, American dream, make America great again ti si loin, let Jesus reign again in me. Jesuh Khrih lal hram seh. Back to God. Cumi lawng si. Leitlun khuitawk ram ah ziangvek nupi pasal nei pawl tla, na nupi pasal kha thleng awk ding hngak rero hlah. Nangmah nunnak Jesuh kha ṭavan lak ti rawla. Ziangvek nupi pasal na neih le leitlun vanram vek nan innsang a cang si. Khamen Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Don't try to change anybody. Midang nunnak thleng tum hlah. Na unau, na sungkhat, na miphun pawl kha va thleng rero tum hlah. Buai hlah, anmah te hmanh an thleng aw thei lo. Mi na thleng tum le na buai lo. Nupi nei pawl, pasal nei pawl, na nupi na pasal an nunnak thleng na tum le na buai ke buai, nan thi na nan bang ding. Nan kan lo phum tikah mi buai te sung kan lo te than na kan lung kan lo tar men. Na nupi na pasal, na pastor, na upa pawl kha thleng tum hlah, na rualpi thleng tum hlah. Just let Jesus reign you. Jesuh Khrih kha nan lal seh. Keimah bawi ah i ret awla. Na ei, na in, na biaknak ah buai hlah. Na taksa dam le dam lo kha ruat thupi tuk hlah. Na nunnak ah keimah ṭuanvo pek awla. Ka taksa peng zom ahcun lalnak ah hmun ah Jesuh Khrih a lalnak khawsia thlarau pawl khan an ṭih tuk. Na siam hmuahhmuah khan an ṭih tuk si. Thil ti theinak khan leitlun thuneihnak hmuahhmuah ka kut ah pek a si zo ruangah keimah hi thlarau nan sungah lal ka duh, thuneihnak ka nei duh, ka lo uk duh, ka lo hruai duh, ka lo cawm duh a tinak si. Pathian thu hi a thuk tuk i maw, himi thu tla ka rak si, ka nauhak lai hla ka rak sak theu nain ka thei fiang dah lo. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Kan ti. Kan sak nain san ka rak thei lo. Keimah hi ka thluak a lal bik. Ka thluak sungah biaknak a rak khat. Bible tlawng ka kai, MTA ka check cun ka thluak hi khat ṭhel ṭhel. Thlarau Thianghlim in hmun a nei nawn lo. Ka theihnak ka zit cia cun a pakhat khuai tla ka zit thei. Kan nun a thusim rei tuk. America kan rai kan ba tu na ṭuannak a sun le zannak kan ṭuan i ka thinlung khat mi cu motor leinak, inn man peknak le utility phone man, cell phone le thar thar a suak cingcing thar thar ka duh si. Ka thinlung ah a mi khat thlu. Pathian in tawk seh, tawan ka lo lak duh si. Thin leitlun hi a ni ziamzi pawl kha khi zo. Nan na ṭuannak, nan tlawngkainak ah, nan sia siamah te teacher pawl, nan rualpi good friend, bad friend zo an si khalen. An hna khi an langter men, an hni men ha kha. Jesuh nei lo pawl cu leitlun hell ram vek si. It's a broken world, a broken society, America hi zoh ni ko. They are hiding the reality, the pain with a smile. Jesuh neitu cu kan a lengla kan mitthli tla ṭheu nain kan sungmur hi lungawinak lawng khat si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Curuangah cun ziang a ti, nangmah fel tum hlah, na thlacam tam ruangah khan na rundam na si lo ding. Thlacam a ṭha maw ṭha, rawl ul, thlacam ṭha maw ṭha, rawl kan ul i thla kan cam ding. Sihmanhsehlaw na thlacam tamnak le nangmah biaknak tuah, thil ṭha na tuahnak, khualakah mi in lo thei le thei lo buai hlah, mi in tokham ṭha lo pek le pek buai hlah. Keimah i dinfelnak kha au suahpi aw. Na kiangkap minung pawl kha thleng tum hlah, an sualnak kha na sual ko ti sim rero hlah. Na nu, na pa, na unau kha an sual zia na sim tam si le an thei aw anmah te. Anmah te an thei aw tlunah na sim betbet cun um ngaihnak an thei nawn lo ko. Cuhnakin Jesuh dingfelnak, Jesuh in cross par in kholh thluh zo si ti lawng khan tlang aupi ding si. Cutikah Pathian in keimah ṭuan lo ka lo lak tiah nan in zianghman phan ding um lo. Nan nunnak thu thawn pehpar phang lo a timi si. Pathian a ukmi sungah cun America kan uk kan um tikah cun America ram i cozah hnaṭuan pawl nan ṭuan dah maw ka thei lo ti. Hi Indiana Central, Government Central khin ka rak ṭuan i Government Central, Indiana State Government Central khin. Zia an inn a siat kem a siat lo ka phang lo lo lo. An inn le tum si. Ballpen ngannak computer a siat kha le ka poi ti lo lo lo, a dang in pe men ka ṭuan men. Pathian innsungsang, a kingdom of God, Pathian uknak hnuai kan nung le inn pakhat a siat le pakhat a um men. Mi pakhat in duh lo le in duh tur Pathian a ret ciami tampi a nei. Tlangval pawl tla lungphang lo maw? Cunah tlangval pawl Pathian ukmi nunnak nan si ding thupi, nan fala in lo duh le duh lo buai tuk lo maw? Number one si lo. Hla nan sa sun ceu hla tampi cu kan hlon thluh ṭul ti nung lai si cama thinheng men ding nan. Hla nan sa lai santlai lo val ti vek khan sak nawn lo. Santlai lo val na liam hnu cun, santlai lo val ka si na liam hnu cun, Cinmuan tlang na liam hnu cun ti ngaihnak um lo, nun man ka nei lo ti vek hla sak lo ding. Keimah vek Pathian i santlai i amah uknak sungah nungmi i duh lo tu cu nan vansiat ti ko ti hla sak men ding. Ka zaang nan fak ti ko, in thei lo ruangah a si men. Come on, amen. Come on, amen. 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 Leitlun in a lak thei zat lak seh. Don't worry, phang hlah uh. Nan nunnak ah leitlun i ral nan si zo, phang hlah uh. A lo lak thei, nan hmin ṭhatnak, na thuanthu si, ṭha maw lo siattir seh. Na hmailam thu keimah kut sungah um. Na thuanthu keimah in ṭuanvo ka lo lak ding ruangah phang hlah uh. Keimah ṭuanvo lak ko timi lawng si. Voi tampi cu kanmah tla dingmi fel si kan tum tikah ti, kan fel lonak theitu kan hua tuk cu. A rel pang citcet cun maw? Kha, kha, i rel pang le maw? Kan a hau lai kan tuah ṭhat. Kha, khen ni te kan pe, kha, mi sim hlah maw? Kan ti khen ni te mi kan tuah ṭhat. I'm here, Bawipa ka sinak le si. Thla na cam tikah buai hlah. Thla na cam tikah mi lakah au in thlacam thiam taima ka si, rawl ul thiam tiah buai hlah ti. Thlacam dan ka lo zirh ding. Vancungmi kan Pa, na min sunglawi seh. My Father in heaven. Ka Pa te nangmah thawn in relationship number one thupi bik si. Let thy kingdom come, thy will be done. Amah i a ukmi na si ding kha Bawipa ka nunnak na duhnak famkim seh ti lawng si. Thla kan cam tikah kanmah duhmi lawnglawng kan sim khi. Kan duhmi kan sim thei maw? Sim thei. Cunak number one thupi cu Bawipa i duhmi ka parah thleng seh. Thla na cam zo cun na nunnak thuanthu thawn pehpar, na nupi, na pasal, na fate, na unau, na miphun, leitlun hrangah thla na cam hnu cun relax, Pathian cu hna a ṭuan i kanmah kan cam vai ciamco le hna a ṭuan thei, Pathian hna a ṭuan thei lo. Zawlai tlangpa Tlauhmun si mang e, ti Tlauhmun pa maw si, a kui hnenah vung feh ti dak ṭhan e. Sibawipa ka cawk ka nai cumi si dawt aw ti. E cu na thei awk a kan in na rat e ti. Pathian kha kanmah ziang ha tuah ti a sim ciamco ding kan si lo. Bawipa na duhmi tuah ti kan ti sawn ding si. Come on, amen. Pathian in amah in a lo tuah i leitlun pumpi hmanh a tuah i leivan hmanh a tuah i hi leilungpi pakhat lawng si lo. Stars, khinah trillion, trillion a tuahtu Pathian si. Cumi kha buainak um lo tein a ret khawm theitu Pathian si. Kan i minung 20, 30 man kan rem lo ti ta cu Laimi pawl minung 30 an um le cu, pawl dang din lawnglawng tum an ti ṭheu. Tu ka khual thlawn an sim hi si. Nan ni si lo. Kei minung hi zat te um khawm hmanh a rem aw thei lo cu. Cun Mirang pa kha trail kan tong ai. Missionary fehnak ding training kan pe rero ti. E, Laimi, Kawlram mi nanmah hmanh nan rem aw lo si, khui ah sun feh ding a ti. An rem aw ti kan ngah le Jesuh rak ciu ding si maw kan ti. Israel tla, Jerusalem tla, Paul khan rem lam lam lo, sinan hla si sinan feh men a kha. Min ral lo rem lo nan tla, Indianapolis lo rem le hla si feh men a kha si. Kan nunnak thu ah, mi thu ah, kanmah thu ah ka ziang thu ah. Thla nan cam tiah Bawipa duhnak famkim. Tuihsun a thla na cam i, na duh lo cekci thaisun a kim khale, wow, Pathian in ka thei dah lomi i zirh tum si ti thei men aw. Pathian in ka dil lomi thluasuah i pek ding ti thei men aw. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Come on, zumtu pawl, Pathian na zum taktak maw? A ngah cu Pathian kan zum kan ti, kan tokham tluk hman kan zum lo kha. Nan tokham khat tluk nan phang lo le a hrek nan it that men. Tlak phang lo le ni that thei lo ni na ṭang ciamco ding tiang. Kan nunnak kan ṭang ciamco, kan thla phang i, kan hmailam thu kan thla phang, kan thi phang kem, kan nak phang kem aw. I min in siatsuah pang kan phang khi, we don't believe God. Pathian kan zum lo ruang a si. Pathian in umpi lo na in rel dah lo. A kilkhawi lo ding, zohman santlai lo minung sersiam lo. Thlantlai lo val ka si na ti le Pathian na nautat si. Nunau falak le santlai lo ka si na ti le Pathian na nautat, amah muihmel keng a sersiam mi si kha. Pathian. Zumtu nau pawl. Ka thinlung suakmi cu tuihsun tla pa kan siate tla te tin khan. Mo neitu pa in mo puai tuah i siangpahrang fapa. Mi ṭha ṭha sawmmi pawl an ra lo rawl ihnak kha. Cutikah siangpahrang bawipa in, "Va feh uhla lamzin tla kha va ko uh," a ti. Santlai lo lamzin tawngsa pawl va ko rawl ihnak ah ti rawl a khawi khawm. Leitlun ah mi ṭha pawl in tu Pathian an phatsan rero zo. Kan i mi farahte Laimi pawl Pathian an hril zo, Pathian an thangṭhat ko seh. We got to go. Cun Francis Chan i thu simmi ka ngai. Stephen tla an sim. Church planting kawhhran tumpi an ding. A tum deuh deuh i a tlan. Mega church ah kan i cu Laimi cu kawhhran tumpi pastor ṭuan cu kan duh zet ding si lo tiah cumi cu a si kan that a thlu. An i kawhhran tumpi a tum tuk thlang aw te tlan. E, nang pa te kawhhran na dintu na si a tum tuk aw ti na tlan ti. Ka ruat, ka ruat i colhni tinten Pathian minung khi zat zat an to khawm hlir hlir men ka zoh tikah ka zoh thei nawn lo ka tlan si ti. Pathian i resource hmanrua ṭha khi tluk i to men zoh keimah thu ngai ding an ra khi a cang thei lo. Pathian in hnaṭuan ding a kawhmi hai an si ti. They don't do the work of God. They are looking at me every Sunday. What a prophet gonna preach. I can't bear it. Ka tuar thei lo cun ahcun kei cu ka tlan sawn. Ka thinlung suakmi cu kan kawhhran tlai. Pacang ṭha zumtu ṭha zat in, zat tinte kan khawm a ṭha. Kan zate fang ṭha sim suak sawn ding an si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Get ready, Bawipa hrangah. Thla nan cam nan ṭulmi khan lo uk hlah seh. Nan duhmi in lo uk hlah seh. Biaknak program in lo uk hlah seh. Bylaw kan nei ṭha, bylaw in uk lo, kan tuah cawk men mi kha cu. Thlarau Thianghlim ukmi kawhhran kan si ding a timi si. Thlarau Thianghlim hmanmi a ukmi na innsang khalah Thlarau Thianghlim a lalnak ahcun Thlarau sia pawl in an lal, an ngam, an ṭih tuk. Nan inn sungah a bih tein lo bih ngam lo ding. Inn na lennak hman lo zong kei kan rualpi te inn ah an leng ziah kan rak tlan sung a ṭul ding tein tlan. Kan rualpa Chip, Florida i tlawngmi kan mang thei. Mirang si. Zingpi ti an i cu thawh tikah sun tiang rawl ei lo, a bok khawp in thla cam. Mi inn ka lut tikah i tawk thlarau sia maw thlarau ṭha an um ti ka thei thei. Hi innsungsang Thlarau Thianghlim lalnak hmun a si mi ka thei thei. Spiritual discerning spirit ka nei. Cun a sining ka zum cu, a hrekkhat cun hnar khi fim zet cu. Kei ka hnar hi a aa deuh, ka nu hi hnar a fim deuh. Kei voikhat sam ka met i khi great clip ah sam ka met i. Tu ziang ziang rawl na ei ti ka lo thei i ti. Na rung lu ve ten ka thei i ti. Bacon na ei ti ka lo thei si. A hnar a fim tuk. Bacon hmanh ah Waffle House i bacon a rim ka thei thiam. Steak and Shake i bacon kha rim ka thei. A dang a ti. Ka hnar a fim tuk i a har lam ṭheu a ti. Cun ah discerning spirit i thlarau hin mi pakhat kan cibai tikah ti. Pastor, missionary pawl an thei. Hi nu hi pa i Thlarau Thianghlim ukmi si maw? A khuaruahnak a tal buai maw ti kan sense thei. Minung thlarau, minung thlarau thei bak. Kal ti duh san cun na nunnak Thlarau Thianghlim Pathian kha Jesuh lal na nei sin. Motor na mawng tikah mi na ṭai pang i phang hlah. Mawng men. Lamzin na fehnak kha na ṭuan ah mi leitlun minung na ṭuan thu danglam tir thei si lo. America ram ah American citizen maw cu American in a thil ti theinak a hriamhrei a meithal thawn a huam cahnak zate a hum ding ṭuanvo nei. Pathian uknak sung ummi cu Pathian in in hum i vancungmi thawn a lo kil si. Cun ralkap leilam an siam ti Pathian thil ti theinak lo kil tu si. Cun Chicago i immigration office ti kha ti ding lo ti sau. Pathian is the will of God. Pathian a duh duh lo ti lo. Thla nan cam tiah Bawipa tiah kan duhmi hra cam nawn hlah seh. Naute kan si lai cun kan pumpuarnak dingah kan ṭap ṭheu. Tutiang ka upat hnu cu ka ril ruang tu ka ṭap ka thei hlah. Kei na, naka kong sia thla 3 sung hnah cang bal, hnah cang tawba le cengcer lawng kan ei cu lai kha ka ṭap lo. Ka zep lo maw, thupte kha ka ṭap lo, lang kha ka ṭap lo. Har lawng te cu ka ti kho. Hitawk kan thlen hnu ka kan nu sut awk ril ruang ka ṭah lai thei hlah lo. Ka nauhak lai ka ṭap ko. Ka sim duh sa cu, thlarau lam ah kan nauhak tuk ruangah, kanmah duhmi hrang kan ṭap ṭheu, kan duh vek midang um lo le kan ṭap ṭheu, kan duhmi kan ngah lo kan ṭap ṭheu, kan duhmi kan ngah le Pathian kan hngilh lala. Kha nauhak te kan um dan si. Pitlin thlang tu si. Cunah cun tu sinah zumtu nau pawl, nan i tawk i kohhran upa, nubu, mino hruaitu pawl tla cu Paul in lo hmuah si. Nannih pawl ziang so zarhtin te nan khawm awk ṭheu. Feh lo thuthang ṭha sim in a lo ti ding. Paul in ziang ti Corinthian pawl in, nannih pawl Pathian thuthang ṭha sim ding nan si nawn lo. Nannih pawl simtu nan si, midang sim theitu nan vak sok thluh ding nan si ti. Annih san ah Bible nganmi hmanh an nei lo ko. An thluak an theihmi an va feh an sim men si. Annih virgin, annih King James, KJV ti ve an buai lo. A ziang James hmanh a um lo. Ziang virgin hmanh a um lo. Saphawi nganmi lawng. Voikhat an sim an theihmi kha, wow, Messiah, Jesus Messiah ti. Mi hmuahhmuah nen an sim si. An theihmi pohpoh nen an sim. An duhdawtmi anmah huatu nen kha an sim. Caan ṭha neimi pohpoh ah Jesuh Khrist cu Messiah a si. Leilam sersiamtu Pathian a Fapa a run thlah i mi hmuahhmuah rundam dingah a thi a si. Keimah kha curuangah rundam ka si. Curuangah ka ngakah in ka tlansan i cumi hrangah atu hi ka nung a si. Ka nupi fate ka tlansan ṭuan timi a si. Zumtu nau pawl, kan san ah, kan ram ah kan zoh sal dingah, kohhran doctrine an buai ding, kohhran pawlkom an buai ding kha, an buai ding. Bawipa i buaipi mi kan buaipi keu khan i, midang an zuan buaipi ah kan buai lo maw? Cunah cun tuisun tlai tawk ah rawngbawlnak ding thuthang ṭha tla an sim dingah lungawi ngai, lungawinak mitthli tla si. Kawlram ah seh, ramleng ah seh, Pathian in tuisan cu go to the end of the world, Lai miphun pawl hrangah leitlun san deng tiangah thuthang ṭha simtu nan si timi kha leitlun hmun tin tiang Pathian in ret zo i kan umnak kip ah kanmah duhmi American dream, American green card kha Pathian bia nawn hlah usih. Rawl le buh le ṭha thil ṭha si lo. Biaknak program ah buai hlah usih. Doctrine ah buai hlah usih. Kan biakinn tum le tet ah buai hlah usih. Hi te dok biakinn pawl kha nan zoh maw ti? Kan biakinn te tu hrekkhat pawl cun a biakinn a te tuk tau na a nuam lo ti khawm pai lo ngai cu. Kawlram va tlung tir khai sa hei nan biaknak khan va khawm tir ding si. Tham te kan. Wow. Zumtu nau pawl. Pathian nih a ṭha tuk hi ti. Cunah cun a ti. Nan thinlung cu Jesuh Khrih thinlung put vek siseh. Ziang vek si Jesuh Khrih cu? Pathian sinak kha a nei nain a ti. A tanta thlui kawlawng leitlun a ra si a ti. Philippian bung 2 sungah, nan thinlung put dan cu Jesuh Khrih lungput dan vekin siseh. Khrih cu Pathian sinak a nei ring, asinain Pathian bang dingah hramhram in a um dah lo. Cu ai ah amah i lungtho tein a sinak hmuahhmuah a tansan i hnen-um sinak la tahratin minung ah a cang i minung pianzia a piang. Tangdornak thinlung a nei i Pathian thu thlun in thinglamtah thihnak tiang a tuar si a ti. He empty himself, hi kan ṭong, himi kan nunnak ah ka duh tukmi cu, he empty himself, amah hi a kawlawng ah zianghman muihmel ṭhatnak, lennak a nei lo, inn le lo nei lo, motor nei lo, iPad a nei lo, iPhone a nei lo, hnaṭuan a nei lo, lamzin par ah ka thu a sim men. Mi pakhat in ra thlun tum kho a luah lon. Hei, thlun ngaingai ding maw si? Milai fapa cu luretnak hman nei hlah kho. Cingnian kua nei ba ten bu nei, milai fapa luretnak hman nei hlah kho. Do you think you really want to follow me? I don't have place to sleep. I don't have apartment. Fala pawl tu fang ah cu vek pasal nan duh lo na si ding tiah. Jobless, carless, homeless, degreeless. Jesuh degree khal a nei lo maw? Leitlun, he just empty himself. A just simple human being. Cumi lawng a si. Leitlun mi pawl khalam ah cun simmi cu, do not worry degree, do not worry about car, motor, degree sangpi, ca ka zuam ding maw, zuam ding hna, ka ṭuan ṭuan ding, sihmanhsehlaw kha pawl kha na Pathian ah cang hlah seh, kha pawl kha lo uk hlah seh. You don't need that. Kha pawl ṭul tengteng ruangah a si lo. Kha pawl ṭul loin a kawlawngpi hi Pathian in na nunnak Thlarau Thianghlim a lo khat si len cu, na nunnak ah ziang hmuahhmuah Pathian in ṭuanvo lo pekmi kha a famkim thei thluh a si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cumi nunnak taktak nan pawh hnu ahcun zumtu unau pawl, leitlun ah hin zohman dawt bet ding na nei lo. Tui na sinak vek cekci kha is more than enough. Just empty yourself every day. Nangmah duhnak tantan Pathian duhnak khan lo luah khat seh. Thlarau Thianghlim lo luah khat seh. Cutikah amah huham caan ah mangbangza hna ṭuan ding i, nangmah i na nun ah a cang thei ding ti na ruah dah lomi, na nu le pa, na kiangkap minung pawl in hi nu hi pa te a cang thei ding, a nun ah a tuah thei ding ti an ruah lomi cekci kha Bawipa Pathian Thlarau Thianghlim in lei le van fimnak hmuahhmuah neitu Jesuh Khrih na nunnak a khat tikah a lo hruainak ding hmun cu na duh lonak, na ruah pan lo hmun tla si men thei. Cutikah amah i huham caan ah lei le van thuneihnak hmuahhmuah neitu ka si ti cumi cu na sungah a cang vai ding i, nangmah nunnak glass vek a lawng tikah Jesuh hmuihmel an hmuh tikah, cutikah na kiangkap minung pawl khan na biakmi Pathian kha biak duhnak an nei ding, an nunnak thleng aw ding a si a ti. Cunah nupi nu pawl tla phang lo, nan pasal pawl nangmah na ṭongkam na sim ṭul lo, nangmah ruahnak, hmuhdan, pomdan, na demand mi maw kha hlon lo thluah la. Cutikah na sungah Jesuh Khrih a nun tikah, na sung Jesuh Khrih hmai an hmuh tikah huham caan an nei. I hal pawl kan hin ra uh. Hi tinung intu pawl cu an sung tinung a luang suak ding a si. Hi Jesuh cu nang le kei tuisun a ta a si. Leitlun sakhuanak, leitlun thilri ah buai hlah a si. Amah Jesuh neitu cu Pathian a neimi hmuahhmuah le a ṭha bik, a Fapa neihsun pek zomi kan si. Jesuh in in sawm zo, ka fale ka rualpi pawl an ti. Sal tiak lo ko lo, rual piak lo ko. Lei le van thuneihnak hmuahhmuah pek ka si zo. Kan hnaṭuan i ṭuan ve uh. Cucu nan hmang hmang thei zo si. Jesuh kan nei si. Jesuh kan zate Pathian a thar in a uknak sungah nung i amah i huham caan ah thawn a ram kawhzainak dingah nungtu ding Thlarau Thianghlim lam hruai in sualnak pek sawm seh. Amen. Cawp le cilin sile Bawipa zanriah hmannak kan nei ding i, in bawmtu dingah Pa Thung Mung le Pa No San Thawng, a lung suak hla in rak hril sak la hla thawn kan sak hnuah Bawipa zanriah hmannak kan nei ding. Tuisun ah Korin in kan dawh ṭheu vekin, Bawipa Jesuh in cah ta vekin, Bawipa zanriah le sabiti, sang le sabiti kan hmang tlang ding. Bawipa Jesuh in amah an zuar zan ah sang hlawm pakhat kha a lak i Pathian in a lungawi thu a sim hnuah a phel i, himi hi ke nanmah hrangih ka pekmi ka taksa a si, in theih ringringnak dingah tuah, tiah a ti. Cuvek ṭhiamṭhiam in zanriah a nei cio hnu khalah kuat hai lak i, hi thisen cu nan hrang ka thlenmi a si, in theih ngilhlonak dingah tuah ṭheu uh, a ti. Bawipa nih hlannak in thla kan cam ta pei. In duhdawtu kan Pathian, kan lungawi tuisun ah leitlun ah voi tampi sum le pai thilri kan duhmi in kan nunnak in uk ṭheu i, nangmah luatnak in pek zo lo kan si men lo tum ṭhat si. Cungnung Bawipa, tuni caan ah hi kanmah i duhnak sal sungah tang laimi kan um sin Jesuh Khrih min luatnak kan thawng si. Leitlun biaknak sal sungah tang laimi Jesuh Khrih min in Jesuh Khrih luatnak thar in kan phuang sal si. Pathian, kanmah i sualnak palhnak ruangah thinlung nuam lomi um cu Jesuh Khrih min in luatnak kan phuang si. Taksa damlonak um si cu Jesuh Khrih taksa i vuaknak vual ruangah tuisun ah damnak famkim Jesuh Khrih min kan phuang si. Thlarau Thianghlim zalen zetin na fale nunnak ah hi Khrih taksa le thisen in kan hman tlang vekin a dang in hmual nei ding nang cun thluasuah in hram uh. Khrih min thla kan cam, Bawipa Pathian. Amen.